jumalad lõid maailma ja noh, loomulikult ka meid inimesi sinna sisse. Ja alguses elasid jumalad inimestega koos. Tegid kõike koos ja oli tore. Aga ajapikku juhtus niimoodi, et inimesed hakkasid hästi palju toetuma jumalatele. Kõikides väikestes asjades. Palusid, et tule aita mul teha ära seda koolitööd või aita mul nõusid pesta või äkki saate minu eest põldu künda. Ja kogu aeg nad tüütasid igasuguste väikeste asjadega jumalaid. Jumalad mõtlesid, et loomulikult armastame inimesi, me ju lõime nad ise enda järgi. Aga me peaksime leidma omale enda koha. Kus me saame siis ennast inimeste eest vahepeal? Kus me saame inimeste eest varjuda? Siis me näitame ennast siis inimestele, kui nad meid vajavad päriselt. Ja jumalad kutsusid kokku sellise kohtumise, kus siis teemaks oligi see, kuhu siis ennast nii-öelda peita. Ja kui kõik jumalad olid kohale tulnud, teatas kohe üks suur uhke selline pikapatsiga jumal. Tõttis käe ja ütles, head jumalad, peidame ennast taevasse. Ja saalis oli vaikus. Ja vaikselt hakkas kostuma sellist mõminat, sellist noogutavad ja jaatavad mõminat. Kuid siis tagareas oli üks musta peaga. Natukene kissis silmadega jumal ja ütles. Halb mõte. Inimesed on targad. Nad leiutavad üsna pea lennukid ja see ei ole raketid. Nad leiavad meid üles. Mõtleme veel. Ja jumalad langesid taaskord mõttesse. Ja tekisid sellised väiksed töögrupid. Ja järsku teatasid kaks kaksikut. Sellised tüsedad kaksikud. Ühehäälselt. Paluks tähelepanu. Meil on üks ettepanek. Ja kõik loomulikult pöördasid nende poole ja kuulasid siis. Ja need kaksikud ütlesid niimoodi, et teate, mis oleks, kui peidaks ennast ookeani põhja? Ja samamoodi tekis mõmin ja üks mees hakkas juba plaksutama. Kuid teised mees ja naisjumalad ei jäänud seda selle mõttega päri. Ja üks neist ütles välja kõlaval häälel, et see ei ole hea mõte, teate. Sest inimesed on targad. Üsna pea nad leiutavad halve laevad, skafandrid ja muud sellised. Nad leiavad meid ülesse. Ja siis oli tundaega oli vaikust. Jumalad mõtlesid. Kui üks naisjumal astus sammu ette, lükkas põlle sirveks. Ja ütles, kuulge kallid sõbrad, peidame ennast maakera südamesse, maakera sisse. Mehed vaatasid kadestusega seda naist ja aplaus hakkas puhkema, kui üks väike jumal, kes oli kamina ees ajas käe püsti, ütles oodake, teate mis? Inimesed on targad, nad leiutavad igasugused puurid ja kaevavad tunneleid ja leiavad meid sealt ülesse. Mis oleks, kui
peedaks ennast inimeste sisse, südametesse. Sest sealt nad ei vaata kunagi. Ja nii tehtigi.